Рагарик ккӀал кумай кьван, ятарин стӀал амай кьван, бубайрин ирс чӀалан гумай кьван, сагъ я, Алирза. Салам алейкум, гьуьрметлу мугьманар ва чи балаяр. Къе чи библиотекада бажарагълу шаир, поэзиядин халисан устад, художественный жигьетдай къиметлу эсерралди хайи халкьдин руьгьдин хазинадик вичин пай кутур, литературада бегьерлудаказ кӀвалахай, 20 йисан муддатда жуьреба-жуьре жанрайрин эсерар яратмишарай ва абуралди лезги поэзия мадни вири дережадихъ хкажай шаир Алирза Саидован 90 йис тамам хьунин башнавай мярекат кьиле тухуда. Бязи шаирдин яратмишунар гьеле вичел чан аламаз рекьида. Бязидан яратмишунри вич кьейидалайни кьулухъни халкьдиз къуллугъ ийида. Ва ахьтин шаирдин тӀвар, адан къелемдикай хкатай гьар са цӀар багъри халкьдиз къвердавай истеклу я. Яраб им аламатдин кар ятӀа, тахьайтӀа адетдин. Алирза Саидовакай рахайла, вахт бес жедач. Къе чун адан уьмуьрдикай, адан яратмишунрикай ктабди чин гьикӀ ахъайдатӀа, са чин ахъайна чун килигда, гьуьрметлубур. Ша чун адан уьмуьрдикай ва яратмишунрин рекьикай са тӀимил кьван рахан. Кьуьчхуьр Саидан, Етим Эминан, Ахцегь Гьажидин, СтӀал Сулейманан, Алибег Фатахован, Хуьруьг Тагьиран рехъ давамарай шаир Алирза Саидов Ахцегь райондин Къутагъанрин хуьре лежбер Узаиран хизанда дидедиз 32 лагьай йисуз хьана. Адан аял вахтар Ватандин ЧӀехи дяведин зулуматдин йисара алцатна. Адазни килиг тавуна, хуьруьн школа ва Дербентдин педучилище кӀелна акьалтӀарна. Шаирвилин верги ганвай гададиз, ам гъвечӀи чӀавалай адаз шиирар кхьиз, вичиз гьахьтин машгъулатвилер ийизвай. Ада гъвечӀи чӀавуз, 11 йис хьайи вахтунда газетриз адан шиирар акъатна. Хайи халкьдин ва урусрин литературадихъ галаз таниш жедай, вичин рикӀиз хуш художественный ктабар кӀелдай мумкинвал кӀелдай вахтунда хьана. Ада «Социализмдин пайдахда» газетда кӀвалахдай йисарани Алирза Саидова са шиирар ваъ, ада рецензияр, критикаяр, макъалаяр ва таржумачивални ийиз машгъулатвал ийизвай. 1955 лагьай йисуз Дагъустандин писателрин союзди Алирза Саидов Москвадин Максим Горькийдин тӀварунихъ галай литературный институтдиз ракъурзава. Белинскийдин стипендиядал кӀелна Алирзади. Ам анжах хъсандиз кӀелзавай студентриз гузвай тир. ТӀвар-ван авай ва тежрибалу шаирар тир Владимир Луговскойдин, Лев Ошанинан поэзиядин семинарра иштирак авуни Алирза Саидов чӀалан устад хьиз арадал атуниз, лигимлу хьуниз куьмекна. Алирза Саидован поэзия яваш-яваш Самур вацӀуз ухшар хьана. Вич адан къерехда хана. ЧӀехи хьайи шаирдиз Самур вацӀ Шевченкодиз Днепр хьиз, Некрасоваз Волга хьиз гзаф мукьва, истеклу, багьа хьана. Адан сифте ктабни 1958 лагьай йисуз акъатай «Самурдин авазар» тӀвар гана чапдай акъатзава. 60-70 лагьай йисара адан «Зи экуь гъед», «Гъед хьтин руш», «Ваз кхьей чарар», «Уьмуьрдин жиллед», «Гимишдин симер», 12 лагьай ктаб «Уста Идрис», «Хцихъ галаз ихтилат». Квез исятда инал алай чи книжный выставкадални адан ктабар аквазва. Абур къе чи выставкадал чна эцигна, чи аялри атана мукьувай килигна, къачуна кӀелун зи мурад я. Литературада кӀвалахай 20 йисуз Алирза Саидова чи эдебиятда дерин гел туна. Адан эсерар урус чӀалаз таржума авунва. Адан гзаф чӀалар манийриз элкъвенва. Шаирдин яратмишунар поэзиядин антологийра, вузрин ва школайрин программайра, хрестоматийра гьатнава. Алирза Саидоваз шаир-писателдин союзрин членни хьана. 1978 лагьай йисан мартдин вацран эхирдай мекьи са юкъуз шаир залан азардик вахтсуз кечмиш хьана. Кьейидалай гуьгъуьниз Алирза Саидоваз республикадин литературадин СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай премия гана. Квез аквазвайвал, гьуьрметлубур, Алирза Саидован яратмишунрин сергьятар гегьенш я. Шаирдин жуьреба-жуьре къатарикай ибарат хьанвай яратмишунра кьилин тема сад хайи чилин тема я. Заз куь фикирдиз чи аялди кӀелзавай «КӀанда заз и чил» шиир гъиз кӀанзава. Ина дагълар, цавун кӀаник гьакьзавач, цифер нек хьиз авахьзава кӀамариз, биши хвахвар, кӀалар хьиз гилягьиз, гьуьлерихъ ци гадарзава вацӀари. Кьакьан синел къаравулда акъвазна, и дереяр хуьзва дагъдин цӀегьери. Ислягь чилел ачух цавал дамахиз, гъетерив лув гъилягъзава лекьери. Гегьенш рикӀер ава и дар дерейра, итимри вав дуствилин гъил вугуда. Регъуьвилиз хъуьреда ваз рушар чи, дидейри ваз гьуьрметдин гаф лугьуда. Шаирдин вичин и шиирда хайи чилин къаматрихъ зурба кесер авайди тестикьарзава. Демир Журавич Репник. Лекрек цавар са кит тир, алчахдани кӀвал жеда ватан анжах игитдик. Чилин къаматдин кьилин терефдар къалурун паталди шаирди эсерра къагьриман рухвайрин тӀварарикай ва абурун кьегьалвилерикай веревирдер авунин эвелимжи чка кьазва ва гьакӀни ватандини. Инал чи аялди кӀелзавай шиир квез ван къвезва. Демехъ вечрехъ гьикӀ жедатӀа, лекьрехъ цавар гьикӀ жедатӀа, алчахдихъ кӀвал гьикӀ жедатӀа, ватан анжах игитдихъ. Ида еке мана аваз кхьенвайди шаирди. Накьвадин кӀус. Алчахдин сур квадарда зи накьвари, адан винел экъечӀдачиз къалгъани. Игитдин сур кьежирда зи накьвари, адан сурал алгъида гьакӀ ватанни. Эй, ватан, на хаинриз яд гумир, дили хьурай ви ширин цихъ къаних яз, пакаман чиг гьакӀ экуьнин яр гумир, къуй кьурурай чӀулав рикӀер дарих яз. Гьар хаиндин кӀвачерик ви цӀаз хьурай, гьар игитдин кьилел михьи шагьварви, вун хкажай гьар садан гъил хаз хьурай, вун хкажай гъилер хьурай луварви. Вуч ятӀа рикӀин девлетдикайни, ви къулав цӀай хуьдай дустар тахьайла, вуч ятӀа ватанрин сергьятрикайни, а цӀарцӀел ви рикӀин пастар тахьайла. Шумудрак имидиз на гатурай ви рак, ван текъведай яб тахьайла вуч ятӀа. Фу кӀанз вун фейила чарадан хьрак, саламдиз салам тагайла вуч ятӀа. Вуч ятӀа душманди ягъайла ви пел, жаваб гудай кьве гъил тахьайла. Игит хьана, пуч хьана лугьуда са тел, хкидай са чил, са уьлкве тахьайла. Чилихъ, ватандихъ авай кӀанивал квез аквазва. И кьве зурба гафунин арада са гаф бес жезвач. Ам чи чӀал я, дустар. ЧӀалан зурбавал, адаз авуна кӀанзавай гьуьрмет шаирди къалурзава вичин «Хцихъ галаз ихтилат» поэмада. Ада икӀ лугьузва: ЧӀалан сирер, зи хва, чирна куьтягь жеч, куьтягь тежер саягъ сирер инсандин. ЧӀал авай халкь суьргуьндани куьлягь жеч, куьз лагьайтӀа, чӀал я куьлег ватандин. Чилин юкьвай вацӀ я кӀам финалди, рикӀин къеняй ивидин дам фидалди. Халкь кьве патахъ пад жедач, рикӀ кьве патахъ пад жедач, сазни жедач, симина гъам хьуналди. Лезги мектеб Эминан сес авачир, лезги аял дидедин мез авачир, валлагь, чӀуру тегьер я. Дидед чиниз тфу гудай лезгияр, дустунизни агъу гудай лезгияр. Зи ватанди хайид туш, я зи халкьди хайид туш, чаз машгьур я кьел фу гудай лезгияр. Агъасиев, гьи чӀал ви тур къалхан тир гъидайла эл Шагьнабатдал, Жалгъандал? Лезги чӀал тир, лезги чӀал, зи гъвечӀи ва чӀехи чӀал. ЧӀал раб яни, вучиз квахьна фирай ам? Мичек яни, вучиз чна кьирай ам? Вахт атанва рахадай, кьатӀ хьайи сим аквадай, чӀал инсан я, къуй лезгийри хуьрай ам. Лезги чӀалан аламатар чӀехи я, дишегьлидин гафар къудай нурар хьиз, гекъигунар гевгьерар хьиз экуь я, тешпигьарни хци я лап турар хьиз. Гагь зи чӀулал чинари хьиз вишришда, гагь гьар са гаф вилин нагъв хьиз пашман я, булахди хьиз гагь вичин сес дегишда, лянет гудай чӀавуз къван хьиз залан я. БалкӀанди хьиз гагь чукӀурда чӀала зи самишдин сергьятарни сенгерар, гагь атӀана акьада гаф хура зи, гуьлледи хьиз кьатӀиз рикӀни жигерар. Лезги чӀалал тамам гьейран хьана зун, акур чӀавуз дишегьли зав луькӀуьнай. Сифте ада кӀалханди хьиз хвана зун, турани хьиз ягъун патал гуьгъуьнай. Лезги ва Дагъустандин эдебиятдиз баллададин жанр сифте яз гъуналди, шаирди и жанрайрикай тамамдиз Саидан вилер, Лянет, Саяда лугьузвай мани, Белки шаир туш жеди, Уьмуьрдин жилет балладаяр ва Пуд игит риваят чи шаир Алирза Саидован кукӀушар хуьн дуьшуьшдин кар туш. Ша чна къачун Лянет тӀвар алай баллада. Варцел атай мугьмандиз фу тагай хва икӀ лянетламишзава хьи, амма акӀ лагьайвал жезва: чи бубайри чал тунвай адетрилай элячӀайла, ватан маса гайи, хайи кьеб ва хайи къул рикӀелай алудай гьар садан кьисмет гьа ихьтинди лянетлуди жеда. Алирза Саидован са балладада душмандин вилик кьил агъузай хва хвейи кьеб дидеди рагалай вегьезва. Мад лугьун, баллада Саидан вилер чи бунтчи ашукь Кьуьчхуьр Саидаз бахшнавай поэма, баллада я, гьар са цӀар шаирди кхьенвай гзаф гьахълубур я. Квез чи аялди Саидан вилер баллада кӀелда. Алирза Саидов, Саидан вилер. И дуьньядиз килигзава пашмандиз кьве вил, чӀулав цавуз килигдайвал кьурагьрин кьве вир. ЧӀулав я цуьк, чӀулав я цуьк, чӀулав я гьакӀ раг. Анжах кьве вил, анжах кьве вил, экуь я кьве рагъ. А вилериз кӀвахьнава кьел, гьинтва вун, зи халкь? Русвагьнава намусдин кьеб, амачни кьегьал. ТахьайтӀа куь вирибурун буьркьуьян вилер, аквазвачни ивидавай кьурагьрин вилер. Гьич садани къачузвач лаш, къачузвач нажагь. Гуя хьанва, гуя хьанва вирибур начагъ. Хкажзава Саида кьил, гъиле кьуна саз. ИкӀ яшамиш хьайитӀа мад, лянет гурай заз. Ни туна ви кӀарабра кичӀ, Шарвилидин эл? Къарахандин вилериз къе ядач на кьел. Къарагъзава КӀири Буба, кьурагьрин ялав. Ламарал хьиз акъажзава ханарин жилав. Са чӀалалди рахазва къе чуьнгуьрин тфенг. Сад хьайила садавайни кьаз жедай туш фенд. Халкьдихъ шадай вил акъатда, лагьай хан фекьи. Вучиз хьанач бес Саидан вилер къе буьркьуь? Чи намусдин гуьзгуь тушни Саидан вилер? Гьавиляй къе экуь тушни кьурагьрин вилер? Дидедин чӀал кхьин тавур шаир авач жеди дуьньядал. Абурун арадай чи шаирдини дидедиз кхьей шиирарни ава, поэмаярни. Ва адан дидедиз кхьей чӀалар манийриз элкъвенва. Хайи чил шаирди дидедив барабар ийизва. Им, гьелбетда, са шаирди сифте яз авунвай гекъигун туш. Дегь девиррилай чӀуриз тежедай мягькем гьакъикъат хьиз, инсанрин къанажагъда гьатнавай лишан я. За куь фикирдиз Дидедин кьисас поэмадай са чӀугъ гъиз кӀанзава. И адаз килиг тавуна, им сефилвал авай ихьтин поэма я. Заз и атана ацукьнавай чи аялри са тӀимил кьван фагьумна кӀанзава гьар са цӀарцӀе дидедиз гьихьтин гьуьрмет авуна кӀанзаватӀа ва гьихьтин йикъал къведатӀа дидедиз гьуьрмет тавур аялар. Буюр, заз и Дидедин кьисас поэмадиз куьне яб акална кӀанзава, балаяр. Дидедин кьисас. Вичин диде гадарна, фенай сак аси рагъариз. Эхир буьркьуь авунвай дидевилин накъвари. Хтайла хва ватандиз, акъатна лап къекъерай. Дуьшуьш хьанай куьчеда вичин диде къекъвераг. ЯтӀани гъил къачунай дидеди, ам шад хьанай. И кар гуьзет тийизвай гададин рикӀ пад хьанай. Аквадайвал, дидеди вичин веледриз гунагьарни тахсирар гьалал хъийизва. Ватанни гьакӀ я. Амма гъил къачуз тежедай тек са кар ава, гьуьрметлубур, хаинвал. Бубайрин мисалда лугьуда хьи, хаинвал чӀехи авур чилин кьисмет бахтсузди жеда. АкӀ тахьурай, чан дустар. За умудзава, акӀ жедач. Чаз Забит Ризванова вичи кхьей «Веси» лезги халкьдиз туна. Алирза Саидовани вичи кхьей шиир «Веси» халкьдал агакьарнава. Чна ам исятда кӀелда. Алирза Саидов, «Веси». Ажал пайиз, жаллатӀар яз чилерин, атана чал ийиз чапхун, фасадвал. Тур хкажна Шарвилидин гъилери, хуьн паталди хайи халкьдин азадвал. Гапур хьанач фейи чӀавуз дяведиз, чин чинавай уьтквем кьилихъ къалурдай. Хайи хуьре са хаиндин гуьлледив КӀири Буба яна бирдан кьулухъ гьай. Шарвилидин веси тур я вижевай, КӀири Бубад веси я, хуьх ихтият. Жуван кӀвале текьин патал чинеба, хаинрал гьич ийиз тахьуй ихтибар. Къуй чаз гьахьтин кьегьалвал авай рухваяр, чешнеяр къачудайбур чаз гзаф ава. Гьахьтин хваярни хьурай, гьахьтин рушарни хьурай чи ватандихъ. Заз Алирза Саидов са шиирар кхьиналди ваъ, чаз таржумачи язни чизва. Чи шаирди лезги чӀалаз Твардовскийдин, Пушкинан, Лермонтован, Горькийдин ва Расул Гамзатован эсерар таржума авунва. Гьадан са эсеррикай сад за куь фикирдиз гъиз кӀанзава. Расул Гамзатова кхьенвай «Дидедиз» шиир я, гьам чи Алирза Саидова лезги чӀалаз таржума авунва. Женжел дагъви гада яз, хизан секиз тунач за, диде чан, на заз гайи насигьатар кьунач за. Йисар фена, са кӀусни авунач за ажузвал, гила зун ви вилик ква аял хьиз кьил агъузна. КӀвалевайди чун кьвед я, тӀал чуьнуьхдач рикӀе за, ви гъилерал рехи кьил эцигзава, диде, за. Пашман я зун, диде чан, агъзур кардин есир я, зи кӀанивал на гьисс тавун зи лап чӀехи тахсир я. Югъди катиз, калтугиз аквадай зун и рекьера, бирдан тӀарда рикӀ, диде физван зи рикӀелай. Цавун тагъдал нур гуз хъфизва рагъ галаз вил, ви хциви гъилерал эцигзава рехи кьил. Чна дидедиз кхьенвай шиирар исятда гъилелай авуна, кӀелна чи аялри ва чна лугьун авуна винидихъ лагьайвал, адан чӀалар дидедиз кхьей манийризни элкъвена лагьана. Чи аялди квез дидедин темен, чи шаирди кхьенвай, квез тамамарда. Гьикьван хъуьтуьл жеда темен дидедин, чуьк яни ам, памбаг яни, кӀаз яни. Гьикьван хъуьтуьл жеда темен дидедин, чуьк яни ам, памбаг яни, кӀаз яни. А теменда нямет ава дуьньядин. А теменда нямет ава дуьньядин, цуьк яни ам, суфра яни, саз яни, цуьк яни ам, суфра яни, саз яни. Чан диде, рикӀ диде, ви теменда нямет ава дуьньядин. Чан диде, рикӀ диде, ви теменда нямет ава дуьньядин. Хайи юкъуз сифте темен гана чаз, муькуь темен кам къачурла багъишна. Хайи юкъуз сифте темен гана чаз, муькуь темен кам къачурла багъишна. Сад лагьайда ракъи нине гана чаз. Сад лагьайда ракъи нине гана чаз, кьвед лагьайда чил муьтӀуьгъиз вердишна. Кьвед лагьайда чил муьтӀуьгъиз вердишна. Чан диде, цуьк диде, ви теменда нямет ава дуьньядин. Чан диде, рикӀ диде, ви теменда нямет ава дуьньядин. Гьикьван хъуьтуьл жеда темен дидедин, цуьк яни ам, памбаг багъ яни, кӀаз яни, гьикьван хъуьтуьл жеда темен дидедин. Цуьк яни ам памбаг яни, кӀаз яни, а теменда нямет ава дуьньядин. А теменда нямет ава дуьньядин, цуьк яни ам суфра яни, саз яни, цуьк яни ам суфра яни, саз яни, чан диде, рикӀ диде, ви теменда нямет ава дуьньядин, чан диде, цуьк диде, ви теменда нямет ава дуьньядин, чан диде, рикӀ диде, ви теменда нямет ава дуьньядин, чан диде, рикӀ диде, ви теменда нямет ава дуьньядин. Са гафуналди, Алирза Саидован яратмишунра хайи чилин къамат, чӀалан къимет, кьегьал рухвайрин викӀегьвални ва вирида ватан хуьн, ам кӀан хьун ва ватандиз гьар са кас вафалу хьун аквазва ва ачух чиз лугьузва вичин шииратда. Заз чиз, икьван хъсан ва рикӀе авай акьадай хьтин ва рикӀериз гьисс ийидай хьтин яратмишунар шаирди хуьн гьакӀан кар туш, заз чиз. Заз куь рикӀел шаирдин диде гъиз кӀанзава, гьада лугьузвай гафар Марият Саидовади. Ада вичин хциз гьикӀ гъвечӀи чӀавалай халкьдин манияр, махар, риваятар гьикьван кӀандайтӀа, вуч аял яз 11 йис хьанвай, ада газетдиз вичин шиирар акъудна, гьабур чапдай акъудна, дидед патав 20 манат пул гваз хквезва. Диде, им заз атанвай пул я лугьуз. Диде гьейран жезва, чахъ, и пул ваз гьинай атана, бес ам заз хтанвайди. Бес ихьтин тербия гайи хцин уьмуьрдизни, гьахьтин яратмишунризни гьадан гьахьтин таъсирни авунва. Вирида къимет гана сифтени-сифте халкьди, ахпа шаирри, алимри, писателри. Шак алачир кар я има. Алирза Саидовакай чи писателри лап марагълу келимаяр гзаф ава. Абурукай квезни заз ван хьана кӀанзава. Расул Гамзатов. Алирза Саидов асиррин зур паюнани яшамиш хьанач. Ам исятдани чи арада ама. Амма Алирза Саидовахъ галаз бажарагъ авай шаирар садрани халкьдин рикӀерай акъатдач. Байрам Салимов. Алирза Саидован поэзия вичин хайи чилихъ галаз, халкьдихъ галаз сихдаказ алакъада ава. Алирза Саидов эбеди яз халкьдин рикӀе, меце гьар йикъан женгчикрара амукьдайди чӀехи шаир Ибрагим Гусейнова кхьенвай. Килигзава диде вичин баладиз, гьихьтин викӀегь шаир хьанва хцикай, кьулан вацӀун гуьнедизни къузадиз алхишдин гаф кӀвадарзавай мецикай. Лап гьахълу, гьахъ гафар я. Алирза Саидован ирс, риваят хьиз, халкьдив гума, инлай кьулухъни амукьда, эгер чна чи чил, чӀал, халкь амай кьван. Гьуьрметлу дустар, вичин халкь бахтлу хьунихъди Алирза Саидоваз уьмуьрдин гьабур саибар хьана кӀанзавай, бахтлу уьмуьрдин, инсанриз абадвал хьана кӀанзавай ва вичин чанни гуз гьазур тирди ада чаз вичин шиирда лугьузва. Заз къенин мярекатни гьа шиирдал акьалтӀариз кӀанзава. Гьам и алай девирда, алай вахтунихъ лап кьадай гафар я. Къуй дуьньяда гзаф хьурай мехъерар, тӀимил хьурай тар агъажрин агъавал, къуй чӀижерин лув къукъурай цуькверал, кӀанибуруз кьисмет тахьуй чаравал. Курай къаргъа, гъуьрчехъандин гуьледи, гьар инсандин вилерай бахт акурай, хва дяведа дили хьайи дидедин дердиникай кхьей цӀар захъ тахьурай. Къуй дуьньяда дишегьлидихъ къимет хьуй, лацу кугь хьиз ам маса гун тийирвал, адан рикӀел херай касдиз лянет хьуй, гила чирай ахер сагъар хъийирвал. Умудри тум хкаж хьурай фарашдиз, хъсанвилин ацӀай залан кьил гъана, инсанриз гъам гъидай гьар са угърашдин жинс хкатуй кӀвачерик квай чил хана. Зи уьлкведи луьтквеяр хьиз гимиди вири дуьнья вичихъ галаз тухузва. Душманвилин мурк кӀвариз къайи тир, стхавилин гьуьлерихъ рехъ атӀузва. Лугьузва за: къуй сифте яз дяведиз фейидини и дуьньяда зун хьурай. Хура акъур эхиримжи гуьлледи кайидини и дуьньяда зун хьурай. Гьуьрметлу мугьманар, гьуьрметлу чи балаяр! Къе чна Алирза Саидован уьмуьрдикай, адан яратмишунрикай са тӀимил кьван гъилелай авуна, чи аял рикӀел хкана. Шаир рекьидач. Эгер гьам чна гьам хвейитӀа, гьадан гаф хвейитӀа, адан чӀал хвейитӀа, гьам чна чириз хьайитӀа. Заз еке чухсагъул лугьуз кӀанзава, сагърай лугьуз кӀанзава чи муаллимризни, зегьмет чӀугвазвай, къе чаз мугьмандиз инал атанвай, лезги чӀалан, литературадин тарсар гузвай. Гьабурун зегьмет еке я, квел алахъзавай. Вучиз лагьайтӀа Алирза Саидован яратмишунар куь ктабрал, куьне гьабур чирзава, гьабур квел алахъзава. Куь чан сагъ хьуй, чан муаллимар. Квез генани куь кьил виниз хкаждай веледар хьурай и чи балаяр. Чнани дамахдай веледар хьурай. Чи рикӀера гьамиша Алирза Саидов, чи шаир, гьамишанда амукьдайди за еке умуд кутазва. Гьелелиг куьн вири сагърай.